E tangihia ana te matenga o tētahi rangatira nō Te Tai Tokerau, otirā te ringa whao a Moka Puru. I hou te rongo o te rangatira o Ngāti Rēhia mō tana pouhaki i kawea mai i Te Hāpua ki Pāremata mō te hīkoi whenua i te tau 75. Kua roa ia e whawhai ana mō te rangatira o te Māori, ā, me te tuku i ōna mōhioranga ki ngā uri whakaheke. All pouwhenuas were used as stakes of claiming the land. They put the pouwhenua in, and then it becomes their land, and it stays their land. When I first carved the pouwhenua, I never ever thought it'll have so much power in it. I didn't realise until when, when we started to march with it, and when I heard the, the people of the marae welcoming like the pouwhenua, then I knew that the power was on it. Ko pau nā taua mātou e pakanga ai ki te Karauna mō tō mātou tino rangatiratanga. Tōku nei wairua mō tēnei hīkoi e kāre au i hiahia kia tae te hau ki Pōneke ki Harirue ki te ki a tātou tāngata o te Pāremata nā tāngata Māori o Nā tātou nei i hakahou atu ki reira. Kāre au e hiahia nei e mā rātou e hakangoikore te hikoi. Kāre o rātou nei mana i roto i tō mātou rohe. Ka hōhā mātou nā te mea tō mātou kāinga i konei, he camping ground kei reira, nā, ka riro katoa ā mātou iwi haramai ki roto o tō mātou whenua i noho ai, ka riro katoa i a Doc nā te mea harakau he utu. Na, e hakapono tonu nei matou, nga uri, i tenei ra. Haere noa matou kia tuku i tera korero. Na te mea na te tuhitanga o te, te whakamenenga, ki te koe na korero reira, e, e na, na rangatira i, i haina i tera, i tera pepa, e tuku ana rātou i tō rātou mana ki ō rātou hapū, ara kau atu kia wai atu rānei.